Welkom to Klauss Numma 13. Vondoag well wie von Jugend räden. Von dise Klauss uk de näakjste, wua wie beid von Jugend räden. Un daut es een Thema, wua väl Elren sikj vegrulen, wan see doaraun denkjen, daut äare Kjinja oppwaussen un dee waussen en Jugendläwen nenn, nich? Soo, wie wellen mol een bät nenkjikjen, waut daut es. Ekj grul mie, aus onse Kjinja en de Jugendjoaren nenkjeemen. Ooda actually wieren 10 bat 12 Joa, soo waut aus daut, un dan veleicht aul 13. Dan wort ekj mau eemol aun, dee fungen aun soo to denkjen aus groote Menschen, fungen aun soo to räden aus groote Menschen. Ekj kunn nich met dee communicating, enne Städ bloos soo räden, aus wan see kjliene Kjinja wieren, nä? Un ekj funk meist aun Angst to kjrieen, wiels mie feeld sikj soo, jo, met de kjliene Kjinja, doa haud wie ons jewist, oba woo nu met Jugend, like, daut kaun je sea rebellische Jugend jäwen un daut wudd schwoa sennen, ooda woo. Un ekj wist oba, daut jinkj een scheenet Läwen to haben, wiels ekj selfst en miene Jugendtiet, wie hauden een sea scheenet Famieljeläwen dee Tiet. Oba woo wudd wie ons doamet weeten, daut wie onse Kjinja uk opp soon Wajch kunnen opptrakjen, nich? Un to dee Tiet kjrieech ekj mau eemol een Buak to hoolen, wua daut lieren deed, woo wie met soone Kjinja kunnen omgonen, waut groots en de Jugendjoaren aunjinjen. Un aus ekj daut ieescht derchjeläst haud, dan feeld ekj gaunz aundasch. Nich doawäajen, wan ekj nu krakjt wist, woo daut must, oba wan ekj wort en, aule Elren sent äwareen en daut. Wie brucken aula Gott siene Jnod doaderch. Un wie brucken aula Weisheit. Un Gott es deselwja Gott fa ons aula. Un wan wie een bät soone Guidelines kjrieen, een bät eene Rechschnua kjrieen, woo wie gonen sellen, dan sent wie wajch, dan kjenn wie daut enjoyen. Fäla moaken woa wie aulemol. Jo, un daut es nich, daut wie werkjlich ons jegrult hauden fa de Tiet, wan de Kjinja wudden en de Jugendjoaren aungonen, oba daut met eemol dan späat sikj daut soo, eena wakt een bät opp. Dit fangt sikj een bät aun no Jugend to feelen, nich? Met de Kjinja un soo wieda. Un daut kjennen de scheenste Joaren sennen. Jo. Like, wan wie nu trigjdenkjen, daut kjennen de gaunz scheenste Joaren sennen, dan kjenn wie aul Boagen klautren, dan kjenn wie reisen met de Kjinja toop, dan kjenn wie de Nachtspoos haben, aul dee Dinja, dee endren sikj. Wie kjennen Bibelteemasch haben. Daut endat sikj aula, wan see en de Jugendjoaren aunkomen. Soo, daut kaun de gaunz scheenste Tiet sennen. Ekj kaun von veschiedne Dinja vetalen. Un daut es nich bie ojlikj, wan wie eene scheene Tiet haben met onse Jugend. Daut es nich bloos daut daut, daut et bie ojlikj doahan kjemt, jo. Jo. Daut es nich daut daut bloos bie ojlikj doahan kjemt. Foaken woat jesajcht, na, daut es bloos aus et es. Ooda de Jugend sent bloos soo, ooda de Jugend mott eene wille Tiet derchgonen un soone Dinja aus daut. Un daut jleew wie nich, daut daut rajcht es, daut daut stemt, daut daut Woarheit es. Dan kaun daut werkjlich de schlemmste Tiet woaren, de schwoaste Tiet. Wan wie nich opp dän rajchten Wajch oppjeleit haben, wan wie daut nich waut jedonen haben, dan woat et de schwoaste Tiet sennen. Oba daut kaun eene sea scheene Tiet sennen met de Jugend. Jo, daut schauft noch eemol krakjt soo aus wie latst aul von räden, von dän Räajna. Wan wie bloos wellen haben, de Räajna saul ons em Baderock soo väl komen boden, dee woat nich. Wie motten unja dän Räajna gonen. Un soo met Jugend krakjt soo, wie motten opp soon Wajch gonen, daut wie jesäajent sent. Un dan kaun daut de scheenste Tiet sennen. Un wan wie mol räden von een Riefa, wie kjanen veleicht aula een Riefa, waut doa opp Städen breet es un aundre Städen schmaul. Wua daut breet es, daut es een bät aus een stellhoolendet Wota. Daut es breet, daut helt stell, un dan met eemol es et schmaul, un dan doa schält daut een stoakja Stroom, right? Oba doa, wua daut breet es, doa schält krakjt soo väl Wota. Bloos daut woa wie nich en, wiels daut soo breet, daut trakjt bloos gaunz langsom. Oba krakjt soo väl Wota schält doa aun, aus doa, wua daut schmaul es. Un daut es een bät een Biespel, soo aus daut schauft met Kjinja. Daut es gaunz interessaunt, woo daut schauft. Doa sent Tieden en de Joaren, doa späat sikj daut soo. Wan wie mol sajen, von 1,5 bat 3 Joa onjefäa, mott ekj sajen, doa fält een gaunzen Enj, fält doa, daut de Kjinja to strofen, ooda dee trajcht to halpen, ooda dee trajcht to wiesen. Daut späat sikj soo, daut es een Enj, bloos een gaunzen Enj fält doa waut, un doa fält waut, un daut schauft nich, un daut es schwoa, un doa soone Dinja es daut nich. Un daut nanen wie dan soone Städ, wua de Riefa schmaul es. Doa schält daut bosich, un dan woat et wada breeda. Un de näakjste Tiet es, wan dee ieescht von 10 bat 12 Joa sent. Daut feelt sikj uk no soone Tiet, wua daut äwa rapid jeit. Un dise Nummasch saj wie bloos von onjefäa 10 bat 12, mott ekj sajen. Daut kaun noch sea veschieden sennen. Un dan de näakjste Tiet es, wan dee ieescht 20 sent. Daut mott sennen, wan dee ieescht von Tus gonen, dee äa gaunzet Läwen selfst entscheiden. Dee dree Städen, daut sent soone, wua daut bosich jeit. Un wua daut meent reed sennen fa aules. Wie wudden kjennen sajen, daut es eene schwoare Tiet, oba daut brukt nich eene schwoare Tiet sennen. Nich, wan Elren weeten, woo see doamet omgonen kjennen, woo see äare Kjinja doa derchleiden kjennen, met Leew un met Kloarheit, dan brukt daut goanich eene schwoare Tiet sennen. Daut es bloos opp een aundren Wajch. Un vondoag well wie von räden von dee Tiet, well, wie sajen von 10 bat 12 Joa, oba en Werkjlichkjeit saul daut von 10 bat 20 Joa sennen, ooda, like, daut es bloos eene gaunz aundre Tiet, wan dee ieescht bat en de Jugendjoaren aungonen. Un en dise Tiet von 10 bat 12 Joa, mott ekj sajen, dan woat daut utalje Läwen woat ennaljet Läwen. Daut waut wie ent jelieet han, bat doa, 10 Joa, du motst die boden, wan du verm schlopen gonen, ooda waut emma daut es. Kjliene Kjinja motten sikj boden, right? Wan Kjint well, daut es nich leicht een kjlienet Kjint waut doa well, dee motten sikj boden. Wan dee jrata woaren, dan fangen dee aun to wellen, wiels dee weeten dan dän Wieet waut daut haft. Daut feelt sikj maklicha, kjennen bäta schlopen, rikjt sikj scheena, daut gaunze Dinkj. Daut changed doa irjentwua met eemol, dan met eemol han dee daut en sikj, dan wellen dee. Un daut es von waut wie räden, daut utalje Läwen un daut no een ennaljet Läwen. Wan jie bloos aun een 9-joasch Mejal denkjen, dan mott Mame noch gaunz eent sajen, wie haben mol Busia oppwauschen, wie haben mol Busia, wie wellen noch foadich kjrieen, like, daut saul nich gaunz een Dach äwa dieren. Oba denkj jie aun een 9-, 10-joasche? Dee well selfst Busia. Like, doa brukt Mame nuscht mea sajen. Dee well veleicht äare kjliene Sesta noch sajen, wie haben mol Busia, wie wellen noch selfst waut doonen. Met eemol woat daut, waut Mame bloos emma von buten jesajcht haft, daut woat nu von bennen. Ekj well daut, enne Städ ekj mott daut. Dit sent Biespels waut wie kloa vestonen kjennen. Un dan daut näakjste, von Elren ieren. Junge Kjinja mott wie daut lieren, daut Elren ieren es wichtich, daut es, Gott well daut han von an. See sent Gott jehuarsom, wan see daut doonen un soone Dinja aus daut. Wan wie daut doonen un see dan oppwaussen, wan see ieescht ella woaren, dan fangen see daut aun to seenen un daut selfst to wellen. Daut es wuarom daut wichtich es, daut wie derch de Joaren an daut dietlich moaken. Un an daut erkjlären, wuawäajen Elren ieren. Wuawäajen junt om sikj goot sennen. Wuawäajen nich jachten, wuawäajen en Leew spälen. Un soone Dinja aus daut. Wan wie daut erkjlären enne Städ bloos an moaken daut doonen, daut es de Unjascheet, wan dee dan ieescht en dise Joaren aunkomen, dan jeft daut een ennaljet Läwen, un dan wellen see dän Näakjsten leewen, dan wellen see äare Elren ieren, wiels see seenen dän Wieet doabie. Aus kjliene Kjinja mott wie daut velangen von an. Un daut saul bat doa komen, daut wan dee enne Jugendjoaren aunkomen, dan wellen dee daut, wiels dee wellen Gott jehuarsom sennen, nich? Un wiels dee die leewen, nich bloos wiels du an daut lieescht, daut see daut motten doonen. Un jehuarsom sennen es krakjt soo. Nich wäajen du daut sajchst, oba wäajen see dän Wieet seenen doaraun. Un waut sajcht Galata 3, Varsch 23? Ea de Gloowen kjeem, haud daut Jesaz de Haunt äwa ons, bat ons de Gloowen sull väajestalt woaren. Daut Jesaz wia doa, ons to belieren, bat Christus kjeem, daut wie derch dän Gloowen kunnen jerajchtfoadicht woaren. Nu oba daut de Gloowen jekomen es, stonen wie nich mea unja een Oppsechta, dee ons belieren mott. See, dan aus Adam un Eva ver dee sindichten, dan wond Gott en an. Bennen. Doa bennen wia de Leew, doa bennen wia de Fräd, doa bennen wia aules waut Gott wia, wiels daut es Gott an jemoakt haud. Oba aus see sikj vesindichten, dan storf de Jeist en an. Un dan wia doa nich de Leew waut an driewen deed. Ieescht wia daut eene Leew waut an dreef. Daut wia eene Leew waut Eva dreef, Adam goot to sennen un am to deenen un am to halpen. Un aules waut see deed, daut wia von Leew jedräwen, krakjt soo met Adam. Oba aus see sikj vesindichten, dan wia daut doot. Dan wia daut bloos een ladjet Loch. Soo dan kjeem et äwa däm waut doa, daut de Menschen bloos beesa un beesa worden, wiels daut wia bloos, doa wia nuscht Goodet en an waut an dreef. Dan must Gott met eemol von besied sajen, du saust nich Ehe bräakjen, du saust nich stälen, du saust nich dootmoaken, wiels doa wia nich de Leew waut an daut säd. Daut must von besied jesajcht woaren. Un dan oba aus Jesus kjeem, dan kjeem de Jeist fresch en ons nenn. Ooda dan schekjt Gott de Heilje Jeist, daut hee kunn en ons läwen, un nu ha wie wada de Leew waut ons driewen kaun. Nu haft daut Jesaz utjedeent. Wiels waut halpt daut, daut daut Jesaz die sajcht, du saust nich dootmoaken, wan du soone Leew hast, daut du nich west dootmoaken? Dan haft daut Jesaz utjedeent. Un daut es daut baste Biespel waut ekj seenen kaun, woo daut schauft met von kjliene Kjinja no enne Jugendjoaren nenn. Dan saul daut soo endren, daut enne Städ daut et een Motten es, es daut een Wellen. Wie brucken maunchmol daut Biespel, daut es een Airstrip, wua een Plane oppfleajen deit, ooda wua een Jet oppflajcht. Aus kjliene Kjinja, dan veloten dee sikj gaunz opp ons. Wan wie to een kjlienet Kjint sajen, du saust to Gott bäden, dan bät hee to Gott un weet, daut doa es een Gott waut am hieet, because Mami un Daddy sajen, doa es een Gott. Dee licht gaunz opp ons, dee länt sikj gaunz aun ons. Un wan dee ieescht jrata woat, dan saul dee aunfangen, sikj opp dän Heiljen Jeist to länen. Daut es aus wan wie en Airport em Jet nenn gonen, dan krutat dee een langet Enj opp de Ieed, ver dee ieescht mol bie dän Airstrip es. Daut nanen wie de Kjintheit, wiels dee setten gaunz opp de Ieed, dee De Räda hoolen de gaunze Wajch. Jo. Wan dee ieescht aunfangt to foaren un dee stoakja foat un stoakja foat, äwa däm de Räda fangen aun weinja Jewicht to droagen, daut woat leichta un leichta un leichta, äwa däm häft dee loos. Un dan henjt dee sikj gaunz opp de Loft. Un daut es waut Kjinja sellen, wan dee ieescht von Tus gonen, dan sellen dee sikj gaunz opp dän Heiljen Jeist henjen. Bie kjlien henjen dee sikj gaunz opp ons. Opp de Airstrip, daut es wua dee sikj reed moaken, toom nu woaren dee sikj bloos gaunz aum Heiljen Jeist länen. Un daut es onse Veauntwuatunk aus Elren, daut wie onse Kjinja woaren dän Wajch reed moaken, daut dee kjennen äwa däm sikj opp dän Heiljen Jeist veloten, daut dee opp daut henjen, daut de Heilje Jeist äa Leida es un nich de Elren äa Leida es. Soo, met daut es et gaunz kloa, daut wie woaren dee nu aundasch behaundlen, aus waut wie bie kjliene Kjinja deeden, nich? Kjliene Kjinja länen sikj gaunz aun ons. Un nu sellen dee reed sennen toom gaunz opp dän Heiljen Jeist. Daut meent dan, woa wie dee nu irjentwoo gaunz aundasch behaundlen, aus waut wie bie kjliene Kjinja haben. Een sea wichtja Punkt, wan de Kjinja kjlien sent un oppwaussen un wie dee wellen lieren schaufen, daut es, daut wie an Tiet jäwen. Mol sajen, wan see ons sellen halpen, see derwen ons, wan wie bloos mol sajen, eene haulwe Stund halpen, dan kjennen see spälen gonen. Daut see met Frieheit spälen gonen. Waut doa sea leicht veleicht passieet, daut es, daut wie sajen an dan, daut see bloos eemol wellen spälen, aus Elren. Un wie sajen an dan, daut see nich wellen schaufen. Soo, wie sajen an opp beid Städen dan: Du woascht kjeenmol halpen, du woascht nich schaufen un du woascht bloos eemol spälen. Opp dän Wajch räd wie leicht de Kjinja aus Elren. Un daut es sea schädlich. Wiels wie dän Wajch sent, daut wie an sajen, okay, nu saust du mie eene haulwe Stund halpen, ooda motst waut emma, oba du saust mie nu halpen. Un dan kaust du wada spälen gonen. Daut wie an Tiet jäwen, nu woascht du mie eene haulwe Stund halpen, oba dan es waut ella es, nich? Veleicht 3 Stunden halpen, dan kaust spälen gonen. Un wan dee ella woaren, dee niemols utschämen, du best aul 12 Joa, du saust aul mol lang oppjehieet haben met spälen. No. Wan dee ella woaren, de Frieheit jäwen, dee kjennen, waut emma daut es, eene haulwe Stund spälen gonen, dan kaust wada komen halpen. Daut see gaunz Kloaheit weeten un daut wie an nich utschämen, daut wie an Frieheit jäwen. Daut kaun an Moot jäwen, daut see ons halpen met Scheen gonen. Un daut jlikj waut jieda Poa Elren selfst seenen aun de Kjinja, wan dee ieescht aunfangen, dee Change to moaken. Wan wie froagen dan, woo sat wie dan de Joatsol han, wua wie aunfangen, dee aundasch to behaundlen. Well, daut kjenn wie aula selfst feelen, wan de Kjinja mea Veauntwuatunk oppnämen. Dan kjenn wie seenen, daut doa fält waut to endren. En de Jugendjoaren, enne Städ daut wie fropp gonen un väasajen, woa wie besied gonen met an toop un an lenkjen un Rot jäwen. Un soo daut Jesaz, noch eemol toom kloa sennen, daut Jesaz es doa toom eemol wiesen. Un daut es fa ons groote Menschen noch krakjt soo. Wie haben opp een Highway Signs, daut Sign sajcht, hia saust du doahan foaren, un wan du woascht aundre Wajch foaren, dan best en Jefoa, daut du woascht met wäm toop däwren un dootkielen. Un soo, daut es waut daut Jesaz es, daut wiest die woo. Un soo aus ekj aul säd, wan wie voll sent von de Leew, wan wie jefelt sent met däm Heiljen Jeist, un wie haben de Leew en ons, waut Jesus brocht, dan well wie goanich een Mensch doot moaken. Oba wan wie de Leew nich haben, dan mott daut Jesaz ons daut sajen, du saust nich een Mensch doot moaken. Daut es de Unjascheet. Soo, kjliene Kjinja, ieescht fang wie aun met daut Jesaz. Dit es et, dit es wie motten. Du motst dien Brooda, diene Sesta goot sennen. Un dit es wie läwen, dit es et. Na, wan dee oppwaussen, dan endat daut to Leew enne Städ Jesaz. Un daut es daut ennelje Läwen, daut drift enne Städ, daut wie an väasajen. Daut wie aus een Frint besied gonen, enne Städ aus een Boss, waut doa väasajcht. Un doa kjemt uk daut aun, waut wie latst aul von räden, daut wie met Arnten strofen, enne Städ met Schach. Daut schauft jeweenlich uk bäta fa Jugend. Un dien Kjinja opptrakjen endat hia. Wan dee ieescht jrata woaren, dan fang wie aun besied to gonen enne Städ verop to gonen. Dan lot wie onse Kjinja Dinja doonen un sajen dee bie ons väa, bät trajchtwiesen, mol sajen. Wan dee waut nich rajcht doonen ooda soo. Enne Städ daut wie de Dinja doonen un dee kjikjen, dan fangen dee aun Dinja to doonen un wie kjikjen un wiesen an trajcht. Daut es waut doa endat, wan dee ella woaren, wua dee aunfangen Dinja to doonen. Daut baste Biespel, waut ekj finj, von woo wie onse Kjinja behaundlen wellen, wan dee enne Jugendjoaren sent, daut es, aus Jesus siene Jinja deed. Soo aus Jesus siene Jinja behaundelt, doa kjenn wie soo een sea kloaret Bilt seenen, woo wie daut doonen. Un interessaunt es et, aus hee de Jinja aules vetald. Hee wist daut, daut wan de Jinja sullen kjennen wieda schaufen, wan hee ieescht wajch wia, dan wudd hee dee motten aules lieren, waut hee wist, toom daut dee wieda schaufen kunnen. Aundasch wudd daut gaunze Rikj Gottes trigjfaulen, bat de Jinja daut jelieet hauden, waut Jesus wist, nich? Soo, daut wia gaunz interessaunt, woo Jesus doamet omjinkj. De Jinja hauden eene Froag, un bloos eene korte Froag, un dan jinkj Jesus em Thema nenn. Es daut nich interessaunt? Un Jesus sajcht en Johanes 15:15: "Ekj nan junt nu nich mea Deena, wiels een Deena weet nich, waut sien Har deit. Ekj hab junt Frind jenant, wiels ekj junt aules jesajcht hab, waut ekj von mien Voda jelieet hab." Daut es hee to siene Jinja, un daut es ons Biespel, aus wie to onse Kjinja wellen. Wan dee ieescht en de Jugendjoaren nenkomen, dan es et Tiet, daut wie an aules lieren, waut wie weeten. Un de Uasoak doafäa es daut, waut Psalm 127, Varsch 4 sajcht: "Soo aus Feilen en een stoakjen Kjrieja siene Haunt, soo sent Säns fa een jungen Voda." Onse Kjinja sent aus onse Feils. Un soo aus daut schauft met soone Feil, ekj weet nich, aus jie daut mol em TV jeseenen haben, woo dee met soon Staut omgonen. Ieescht emol wieren daut de Kjrieja, waut daut deeden, oba nu vondoag dän Dach es et aul een Spell jeworden, nich? De Kjrieja fält daut nich mea, nu es et aula bloos toom bät spälen un wiesen, waut see kjennen. Un soo, see hoolen de Spess doa un dan rannen auf un dan schmieten see dee un dan hoolen see stell un kjikjen, woo wiet dee flicht. Un daut es, waut wie met onse Kjinja doonen. Wie hoolen dee bie ons. Un wan wie dee aules lieren, waut wie weeten, dan kjennen dee doa aunfangen, wua wie opphieren. Un soo väl wieda kjennen dee komen, aus waut wie ever deeden. Wiels dee kjennen doa aunfangen, wua wie opphieren, right? Un soo, daut es mie emma daut baste Biespel, wua Jesus sajcht, daut ekj hab junt nu aules vetalt, daut es, waut wie to onse Jugend sellen doonen. Doa saul nuscht plietschet mea sennen, daut saul aules äwa dee komen, daut mucht aus met een jeistlichet Läwen, ooda met een Jelt, ooda met befriedet Läwen, ooda waut emma doa es, nu saul aules jelieet woaren. Kjliene Kjinja kjennen daut nich soo goot vestonen, oba wan dee ieescht en de Jugendjoaren aunkomen, dan sellen dee aules lieren, waut wie weeten. Un wan wie aus Elren een Väabilt jewast sent fa an, dan haben see aul väl jeseenen un aul väl jelieet, waut see kjennen aunwenjen en äa Läwen. Jo, wiels een Dinkj, waut bie Jugend väl dolla es aus bie kjliene Kjinja es, dee woaren väl mea lieren von wäa du best aus waut du sajchst. Dee seenen, wäa wie sent. Soo, dan woa wie een bät kjikjen, woo Jesus siene Jinja behaundelt. Väl veschiedne Dinja. Soo, daut ieeschte Dinkj, waut ekj en Jesus see, es siene Leew fa siene Jinja. De Uasoak, wuarom waut de Jinja Jesus hinjaraun kjeemen, wia wiels see leewden Jesus un see feelden de Leew von Jesus. Un daut es, waut onse Kjinja uk woaren. Wan dee onse Leew feelen, dan woaren dee wellen ons jehuarsom sennen un ons hinjaraun komen un onse Wieeten äare Wieeten moaken. Wiels dee feelen de Leew doa. Wan doa nich de Leew es, daut see bloos motten, dan woat doa irjent een Wajch sennen, woo see woaren kjennen ut de Stich komen, nich? Oba wan see de Leew doa feelen, dan wellen see, enne Städ daut see motten. Un daut aundre Dinkj, waut Jesus deed, hee vetalt väl. Hee vetalt väl to siene Jinja. 5. Mose 6, Varsch 6 un 7 sajcht: "Dise Wieed, dee ekj junt vondoag jäw, sell jie nie nich vejäten. Schaupt june Kjinja opp met dee, rät von dee, wan jie en jun Hus setten un wan jie reisen, wan jie junt dollajen un wan jie oppstonen." Ekj hop, dee Varsch, dee kjenn jie aul utwendich. Dee hab wie nu aul mearemol jehaut. Oba wan wie Jesus sien Biespel kjikjen, daut es krakjt, waut hee deed. Hee vetald un vetald un vetald un vetald un vetald noch emma mea. Matäus 17 haft de Jeschicht, wua de Jinja dan mau eemol froagen: "Wuarom kjenn wie dän Diewel nich utdriewen?" Un Jesus fangt doa aun un vetald een langet Enj, woo see kunnen, nich bloos woo see nich kunnen, oba woo see musten, toom daut see wudden kjennen. Un soo hee vetald un vetald. Un daut es ons Biespel fa onse Kjinja. Vetalen. Väl vetalen, daut dee vestonen kjennen, woo dit ooda woo daut, ooda woo soo dit un woo soo daut. Un waut woat et doonen, wan wie soo doonen, waut woat et doonen, wan wie soo doonen, un soone Dinja aus daut. Soo Jesus läwd sien eejnet Läwen met siene Jinja toop. Daut es daut näakjste Dinkj, waut een grootet Dinkj es, wan wie daut met onse Kjinja uk toop doonen. Jo, wan de Kjinja kjennen besied ons gonen, wan wie läwen, dan doa lieren dee mea aus, waut jie sajen, enne School, ooda aus wan wie dee irjentwaut wellen lieren, wan dee bloos kjennen met ons toop gonen un met aun sennen, wan wie Dinja doonen. Jesus siene Jinja kjikjten emma too, wan hee Menschen heeld. Dee kjikjten too, woo hee Menschen leewd un woo hee schauft un aulewäajen wieren de Jinja met aun. Mau rajcht wan Jesus bäden jinkj, doa wieren välmol de Jinja met aun, daut de Jinja hieeden, woo hee bäd. Un wie wudden kjennen sajen, no, daut wia Jesus sien Läwen auleen met Gott, nich? Oba siene Jinja kjikjten too un horchten un lieeden von wäa Jesus wia. Nich bloos von waut Jesus säd, oba von wäa hee wia. Un daut es, waut onse Kjinja aun ons fält to seenen. Soo, woo es dien jeistlichet Läwen fa diene Kjinja, ooda fa diene Kjinja? Waut seenen dee en die, en dien jeistlichet Läwen? Ekj hab mie jiedatmol jewenscht, wan onse Kjinja ons Läwen, ons ennalichet Läwen seenen kunnen. Nu, oba ekj hab maunchmol jewundat, woo woat daut schaufen, wan daut es je mien Läwen ennalich tweschen mie un Gott, waut woaren dee en doavon, nich? Oba met eemol aus dee ella waussen, dan wua ekj dit en un jant en un daut aundre en, wua dee aula bekjikjt ha, waut ekj jedonen ha, ooda wäa ekj wia, waut ekj niemols wist, daut dee daut en wudden. Soo daut es mie sea väl wieet jewast. Un eent von onse Kjinja, eemol aus dee enne School must eene Jeschicht schriewen, see lieed doavon Läwesjeschichten. Un dan wort doa jesajcht, okay, nu saust du eene Läwesjeschicht oppschriewen von irjentwäm, wäm du kjanst, waut du jleichst von dee, un dan schriew eene Läwesjeschicht opp von dee. Un dan säd see, ekj well von Mom schriewen, woo see eene Jemeenschoft haft met Gott. Ekj docht soo, wow. Doa sach ekj mau eemol, daut wia nich bloos waut ekj säd, dee bekjikjten mie, dee sagen waut ekj deed. Un ekj weet, soont waut jie uk aul aula beläft haben, daut jie daut feelen met eemol, daut de Kjinja mea lieren von wäa du best, aus von waut du sajchst. Un daut es sea väl wieet. Fa soone Menschen, waut doa em Frieheit läwen, waut doa em Licht läwen. Fa soone Menschen, waut doa em Diestret läwen, waut doa Vestäakjnit haben, waut see nich wellen rutloten, daut schauft nich. Wiels daut Diestre kjemt doch em Charakta rut, even wan et gaunz vestäakjt es. Like, wan du doa niemols von rätst, daut kjemt rut. Un de Kjinja lieren mea von wäa du best, aus von waut du sajchst. Soo, daut es daut Schwoare doavon. Oba Jesus, hee haud een gaunz frieet Läwen. De Jinja kunnen aules enwoaren, waut hee deed. Un daut fält ons fa onse Kjinja uk. Mien Sän fruach mie, aus hee sikj wull befrieen, fruach hee mie: "Woo deist du daut, daut du un Mame junt nich, daut jie junt kjeenmol strieden?" Okay. Ekj haud noch kjeenmol aun jedocht, späad sikj mie soo: "Woo deist du daut, nich? Waut saul ekj sajen, woo ekj daut doo?" Daut jeft dan met eemol Jedanken, oba enne Welt es daut soo, aulawäajen woat jerät, daut de Ehe, dee fechten aula, un dee strieden sikj, un dee haben Trubbel, un dee weeten sikj nich, un waut aules, nich? De Fru es goanich to vestonen un soo wieda. Un soo nu fruach hee mie dit, soo obviously haud hee jemoakjt, daut hee sach nich, daut wie ons fechten deeden. Un doa hab wie ea von jerät en väaje Lessons. Wan jie Trubbel haben, wan jie something haben, waut tweschen junt es, doot niemols ver june Kjinja junt doaräwa zanken. Doot daut, wan jie to zanken haben, wan wie daut wellen soo daut nanen zanken, dan doot daut opp soon Wajch, daut june Kjinja daut nich enwoaren. Nich daut wie wellen heichlen, oba wie brinjen an wieda, wan wie daut ver an doonen. Un ieeschtenfauls well wie goanich ons zanken, wie wellen daut fein beräden. Wie haben Veschiedenheiten, doa motten wie ons äwa eenich woaren. Oba daut saul nich met een Jezank, wie wellen doavon räden, nich zanken, right? Soo, miene Auntwuat wia, wie zanken ons nich. Wan wie eene Veschiedenheit haben, dan, wan wie dan nich jrod kjennen doavon räden, dan go wie ieescht mol uteneen un onse Oabeit doonen, dan lot daut ieescht met aufjekjeelt sennen, dan kjenn wie veleicht fein doavon räden. Soo, zanken es nich needich. Wie kjennen doa no oppaussen. Wie motten daut entscheiden, hia bennen, daut zanken, no, soont doo wie nich. Okay? Wan wie daut ieescht entscheiden haben, dan, wan et bat naun kjemt, daut et well zanken, dan entwäda daut enstalen, ooda uteneen gonen fa een Stekjtje, Oabeit gonen doonen, dan von daut räden. Oba uteneen gonen meenst bloos dan fa, bloos Jo, aun de Oabeit. Bie Show. Soo wiet daut nich gaunz han kaun. Wan wie von räden von daut Jesus sien Läwen met de Jinja toop deed, doa denkj ekj väl mea aun waut miene Mam noch mol säd. See säd, een 12-joaja Jung fält daut krakjt soo needich aun Mam aus een 2-joaja. Un ekj wunda maunchmol, okay, waut meent daut? Oba veleicht hab jie daut uk met june Kjinja soo beläft, wan dee ieescht bat dee Joaren komen, maunchmol sent dee soo, daut sikj daut sea, sea ful felt met dee. Dee wellen nich schaufen, dee haben kjeene Lust, dee haben kjeene Gana, irjentwaut to doonen. Un daut baste Dinkj, waut wie dan doonen kjennen, es onse Oabeit met an toop doonen. Ooda äare Oabeit met an toop doonen. Enne Städ go doo dit, ooda go doo daut, komm, wie dit doonen. Moakt een grooten Unjascheet, wan wie daut met an toop doonen. Daut see daut lostja kjennen doonen, opp een bätren Wajch. Un dan, to deselwje Tiet, met eemol nämen dee soone Veauntwuatunk opp, daut kaust nich jleewen, woo dis Kjliena dee Veauntwuatunk opp sikj nemt. Dee weet sikj met de Foatich daut Schmäa wakjslen. Daut deit dee gaunz auleen, daut well dee auleen doonen, dee well nich Help haben, right? Dee deit sikj proowen met waut hee kaun doonen. Daut es soo veschieden. Opp eene Städ soo ful, soo nuscht, un de aundre Sied gaunz. Un daut mott wie vestonen kjennen, daut aunnämen, daut daut soo es, un daut wie doa rajcht met omgonen. Lot dän daut doonen, wan hee sikj doamet vesteit, dän doafäa lowen, un doa, wua hee ful es, daut es jrod soo. doa biefoten un besiedjen sennen, daut toop doonen. Daut fält met Leew derchtoleiden, de Har es schwoa jenuach ne Tiet, onen daut wie noch doll woaren doaräwa. Un daut es krakjt ne Städ, wua wie aus Elren sea leicht dän Trubbel haben, daut ons nerkat daut, ons oajat daut, ooda waut emma daut es, un wie woaren mootloos doamet un fangen aun, doll to räden to an un an schlajcht to sajen un uttoschämen, soone Dinja aus daut. Un daut es wada schädlich, soo. Wan wie kjennen besied an gonen un met Leew an derchhoolen, dan es väl, väl jesunda. Noch een Dinkj, waut wie jeseenen haben, es met enne Kjoakj halpen. Daut met de Kjinja toop doonen. See, some Menschen sajen, no, see haben soo drock enne Kjoakj, daut see haben nich Tiet fa de Kjinja. Oba wuarom nich met de Kjinja toop enne Kjoakj halpen? Un wie haben daut, fa ons es daut emma waut wichtich jewast, daut wie wullen enne Kjoakj methalpen. Wua emma wie dan groot wieren, bie woone Kjoakj wie tus wieren, doa wull wie uk methalpen, nich? Un daut es soont, waut wie onse Kjinja goanich sea haben durft schuwen, daut see daut deeden. Daut wia bloos, wan see kjeemen doamet aun un nu vondoag dän Dach sent see aula vefoll enne Kjoakj met aun, daut see doa halpen, met waut emma see halpen kjennen. Un soo daut haft met to doonen met daut see seenen, wäa du best. Wan see daut seenen, wäa du best, daut leit an bloos opp dänselwjen Wajch han.